Untuk bapak-bapak yang sering gabut, kalian butuh satu set alat-alat ini di rumah. Sini dari Vinindo dengan produk di Explore. Kita cek ya, dalamnya ada apa aja. Wih, produk-produknya ada di sini. Ada katalognya ya. Meteran 5 meter, obeng bolak-balik, water pass, palu kambing, tang potong, gembok, paku dan sekrup, gembok dengan kunci kombinasi. Yang jelas kita dapat case supaya alat kalian nggak berantakan. Untuk project DIY jangan lupa beli sekalian The Explore gergaji teflon anti karat yang bisa untuk potong dan belah. Nggak lengkap rasanya kalau nggak ada sikunya. Dan ini sikunya sudah ada water passnya teman-teman. Mantap kan?